بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяу гӀулумуддиналъул Мухтасаралъул дарсаздасан Ал-фаслу ас-салис, лъабабилеб фаслуялде щун, магӀнал ислам, ислам абураб рагӀиялъул магӀна. Гьува гьеб, ал-ислам абулеб жо, ал-изгӀану ва таслим, ай гьеб бугила мун вукӀи дуца кинабниги амру-иш Аллагьасде тӀамун таравлъун, ай мутӀигӀавлъун. Ва магӀнал иман, иманалъул магӀнайин абунани, гьува къабулул къалб, рекӀеца къабул гьаби буго, ислам ккола загьиралда чияс лугбуздалъун, гӀамалалдалъун, кӀалалдалъун гьеб бихьизаби. Валлагьу тагӀала закарагьума фил Къуръани, Аллагьас гьеб Къуръаналда жаниб рехсана гьеб кӀиябго цо нухалъ марратан вахӀидатан, фаарада бигьима, гьеб кӀиялдалъунгоги бокьана, шайъан вахӀидан, цо жо. Ай, цо нухалъ Аллагьас гьеб рехсулеб бу цадахъ, жиндалъун цо жоги бокьун. Гьебги ккола Къуръаналъул аят: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Фаахражна ман кана фигьа минал муъминин». Ай жинца гьеб бакӀ гьалаг гьабулаго, гьениса къватӀир рахъазарунила, ай гьенир рукӀарал минал муъминина, муъминзабасан, фама важадна фигьа, ай жинда гьелъулъ ратичӀо, гъайра байтин минал муслимин, бусурбабаздасан цо рукъ гурунин абун. Гьеб ккола Сурату Зарияталъул 35-абилеб аят. Гьеб буго исламги иманги абулеб жо баян гьабулаго, жиб бачӀизе рес буго гъоб лъабго куцалда. Цо гӀала сабили тарадуф, ай кӀиялъулго магӀна цо букӀиялъул нухалда, ва гьаб аяталда исламалъулги иманалъулги магӀна цо ккола. КӀиабилеб ккола шаргӀалда жиб бачӀизе рес бегьулеб гӀала сабилил ихтилаф, батӀа-батӀияб куцалъ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналъул аят нилъеца цинги цебехун цӀалун араб, гьелъулъ мурад кколаан тарадуф, кӀиябго цо магӀнаялда бачӀи. Гьелъ хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс аяталда хадуб: «Ва лам якун илла байтун вахӀидун», цо рукъ гурони букӀизеги букӀичӀила. «Ва закарагьума марратан», кӀиябго рехсана цадахъ цо нухалъ, «бимагӀнаяйни мухталифайни», батӀа-батӀияб магӀнаялдалъунги. Щиб гьебин абунани, гьеб ккола: «Къалатил агӀрабу», гӀарабаз абуна, гӀарабаз, «аманна», нижеца иман лъуна абун. «Къул», дуца абейила, «лам туъмину», ай нужеца иман лъечӀо, «валакин», киниги, «къулу», нужецаги абе, «асламна», ай асламна абун. Ай, ниж мутӀигӀлъана загьиралда, أذعنتم ولم تنشرح به صدوركم, ай, нужер кормул, ракӀал гӀатӀилъичӀин гьелъийин абун. Ай, загьир гурунани, жаниса рахъ нужер гьелъие гӀатӀилъун ккечӀин абун. Цин-цин жиб букӀине бегьула гьаниб ал-Имаму Гъазалияс рехсечӀониги, على سبيل التداخل, цуяб цуялъулъе лъугьиналъул къасд-мурадалда жиб бугеб. Вебги буго, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицулеб хӀадисалъулъ, аварагасда цӀехолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда: أي الأعمال أفضل, кинал гӀамалал хириял ругел абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: الإسلام, ислам абун, гӀамалазул хирияб. فقال абуна: أي الإسلام أفضل, исламалъул кинаб хирияб бугеб абун. فقال صلى الله عليه وسلم абуна, исламалъул хириябги الإيمان, иман бугин абун, ай иман исламалде жанибе лъугьинабун гьеб мурадалда. Ваниб гьаб бицун хадуб, нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб ккола шаргӀияб магӀна, нилъеца нужее бицараб шаргӀалъ жиб бачӀин тарадуф цо магӀнаялда, батӀа-батӀияб куцалда цуяб-цуялъулъе лъугьинабунги. Лугъаталда иман التصديق рекӀеца ритӀухъаби, лугъаталда الإسلام абулеб жо ккола التسليم, мун нахъвилълъи, ай шаргӀалъ, цинги дудасан тӀалаб гьабулеб жоялда нахъвилълъи. ШаргӀалъ тӀалаб гьабуна шагьадат битӀизе, шагьадат битӀана, шаргӀалъ тӀалаб гьабуна как базе, как бана, шаргӀалъ тӀалаб гьабуна закат бахъи, закат бахъана, шаргӀалъ тӀалаб гьабуна кӀал кквезе, кӀал ккуна, шаргӀалъ тӀалаб гьабуна хӀеж гьабизе, хӀеж гьабуна гьеб куцалъ. Ваниб нилъеда лъазе ккола, нилъ гӀакъидаги тун какиде инегӀан, цинги мугӀтазилатазул масъала жиб машгьураб. Гьеб масъала щиб жо буго? الصلاح والأصلح, ай Аллагьасда гьез тӀад гьабула, Аллагьас лъикӀаб гурунани квешаб гьабизе бегьуларин, лъикӀалъулги лъикӀаб гьабизе кколила Аллагьас, гурищха? Ай, жал лъугьула Аллагьасда тӀад жодоца хӀукмаби гьарис. ТухӀфатул муридалда хъвалеб буго гьадина рагӀаби: دع الاعتراض, дуца игӀтираз, инкар дандечӀе тейила. فما الأمر لك, дуе гьечӀила амру. Аллагьасда аб тӀалъула, доб бегьуларо, гьадин букӀизе кколаан, гьел жал дуца тейила. ولا الحكم في حركات الفلك, гьединго орбиталда ругел, цинги хӀаракаби рагъа-рачариялъулъги дуе хӀукму гьечӀила. Марс, Юпитер, цинги бакъ, муцӀ, гьеце цогидаб, нилъехъ гьечӀеблъидал щибго жо, цо дагьа-макъаб Халикъ БетӀергьанас гӀакълуги кьун виччанин абун, инсан хира гьавун, цинги инсан лъугьулев вуго рухӀ бацӀцӀалъичӀев, напс чорокав, Аллагьасда тӀад жинца хӀукмаби гьаризе, гъол хӀукмаби лъезе. ولا تسأل الله عن فعله, дуца Аллагьасда цӀехуге гъосул пишаялдасан. فمن خاض لجة بحر هلك, щив чи вугониги ралъдал карачелазулъе лъун гъов гьалаклъулила. Гурищха, нилъер лъикӀабу ралъдал рагӀалда рукӀи балагьун, ралъадалъухъги, машааллагь, алъул кӀудулъи, алъул хӀикматин абун, гьагъаб ралъад бижарав Халикъ БетӀергьан нилъеда вугилъан рехсун гъовги рукӀи гьечӀи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Амма инсан гьедин чӀоларо, квешабщинаб жоялде лъугьула инсан, доб цинги уцхӀутӀида релълъун жиндие ракул гуруялъул махӀ гурунани, берцин бихьулареб. Гьелъул хӀакъалъулъ гӀарабазул шагӀирас хъвалеб байт ккола: أيها الجاعل قولي عبثا. أيها الجاعل, ле, гьабулев чи жиндир рагӀи, عبثا, гӀададияблъун, إن طيب الورد, муъзин бил жугӀали, доб тӀугьул махӀалъ зарал гьабулила уцхӀутӀазе. Айюгьал жагӀилу къавли гӀабасан, жиндир рай гӀадада, цинги гьурудахъ биччалев чи, инна тӀибал варди муъзин бил жугӀали абун, цинги берцинаб тӀугьул махӀалъ уцхӀутӀалъе зарал гьабулин абун, инсан жив гъодин лъугьине бегьуларо, насихӀат кьулаго лъутулевлъун, гӀалимзабаз цо жо баян гьабулаго жив лъугьулевлъун, цинги гъо бичӀчӀизе букӀичӀевлъун, гьел жал бегьуларо. МугӀтазилатазул цинги масъала ал-аслахӀ абураб, ас-салахӀу вал-аслахӀ абураб, Жавгьаратул ТавхӀидалда хъвалелдасан ккола ва къавлугьум, ай гьезул рагӀи мугӀтазилатазул, инна салахӀа важибун гӀалайгьи зурун ма гӀалайгьи важибун. Аллагьасда тӀадаб бугила лъикӀаб гьабизе, лъикӀаб гьабизейин абураб гьебила, гьересияб рагӀи кколила Аллагьасда тӀад щибго жо гьечӀин абун. АбулхӀасан ГӀали ал-АшгӀари жив 40 суналъ игӀтизалалда вукӀарав чи ву, 40 суналъ жиндир лъабабилев, ункъабилев эмен Абу Муса ал-АшгӀариги ккола, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, машгьурав сахӀабияв, машгьурав сахӀабияв асхӀабзабазда гьуркьу. Макьилъ авараг вихьула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуе заман щвечӀищила гьеб мун вугеб игӀтизалалдаса вуссизейин абун. Гьединанго жиндир учительлъун вукӀарав Аби Гьашим ал-Жабаигун кӀалъайги ккола жиндир. Цинги минбаралда тӀадеги вахун жинца хутӀбаги абун тӀад ретӀараб чухъа рехула, жакъа къуялдаса нахъе жинца игӀтизал танин абун гури, лахӀзат буго чи гьидаят гьавизе. Ва ла такънатӀу мин рахӀматиллагь, нужер Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къутӀугейин абун Къуръаналда рехсухъе. Нилъеда тӀадаб буго сабаб, цинги асбабал хӀалтӀизаризе Аллагьасе букьани гьабила, букьичӀони гьабиларо. Гьеб буго цинги Аллагьасул иш, амма нилъеца нилъер иш гьабила. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аби Жагьлихъе арав 70 нухалъ, 70-абилеб нуха къасе муцӀида кӀутӀидал бицула, «Ужибука, я ахал гӀараб, ужибука, я ахал гӀараб», абун вачӀанила Аби Жагьл муцӀа рагьизе. Нилъер авараг ватидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муцӀикӀалда эхетун гъос абунила: «Ле, МухӀаммад, гьанжегӀаги заман щвечӀищила дуе жив тезейин», абун. Нилъееги къварагӀун муцӀул кӀицӀул инеги ун, кинабниги дуниял исламалдеги ахӀун, нилъеда цеве армиялда Красный площадалда гӀадинан гъо флангалда чӀезе гьединаб жо букӀули? Я, букӀулар. Базаралде нилъула руччабазе къварагӀараб бусизе 50 нухалъ, амма чи гьидаят гьавизе цо кӀиго нухалъ эбги галочкаялъе, цинги гъов нилъедалъун гьидаят гьавули? Гьавулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. АбулхӀасан ГӀали ал-АшгӀариясулги Аби Гьашим ал-Жаббаиясулги ккараб къец бу тӀухьдузда хъвадулеб. АбулхӀасан ГӀали ал-АшгӀарияс гъосдехун абула: «Ма такъулу фи саласати ихва», дуца щибила абулеб лъабго вацазул хӀакъалъулъ? «Мата ахӀадугьум кабиран мутӀигӀан», гьезул цинги цуяв кӀудияв жив хванила мутӀигӀавлъун, «вал ахару кабиран гӀасиян», цугидав жив хвана кӀудиявлъун гӀасиявлъун, «ва салису», лъабабилев, «сагъиран», гьитӀинавлъун цинги хвана, дуца щибила абулеб? Цинги абула Жаббаияс: «Ал-аввалу», кӀудиявха мутӀигӀав, «юсабу билжанна», гъов алжаналъуве улин абун. «Ва сани», кӀиабилев, «югӀакъабу биннар», цӀадудалъун гъосие гӀакъуба кьолин абун. «Ва салису», лъабабилев, гьитӀинго хварав вуголъидал, «ла юсабу ва ла югӀакъабу», я кири хъваларила гъосие, я гӀакъуба гьабуларил. Факъала лагьул АшгӀари рахӀимагьуллагьу тагӀалаяс гъосдехун абулеб бу: فإن قال الثالث, гьанже лъабабилес абиларищила Аллагьасда: «Я Рабб, لم أمتني صغيرا, щай дуца дун гьитӀинго хвезавурав? وما أبقيتني, дуца жив щай чӀаго течӀев? فأطيعك, дун дуе мутӀигӀлъизе, فأدخل الجنة, дун алжаналъувеги лъугьине», гъодин абиларищила. Цинги. فإن قال الثالث: يا رب، لم أمتني صغيرا, дуца жив цинги щай гъодин хвезавурав? Ай дов салис ккола нилъер гьитӀинав, لا يثاب ولا يعاقب, я кири хъваларев, я гӀакъуба хъваларев. Гъов гьитӀинас абиларищила: «Дуца жив дов кӀудияв мутӀигӀав гӀадинан чӀаго щай течӀо, БетӀергьан Аллагь, жив алжаналъувеги лъугьине, чӀахӀи-чӀахӀиял даражабиги рукӀизе», масала. ماذا يقول الرب؟ فقال جبايس абула, يقول الرب, Аллагьас абулила: إني أعلم أنك لو كبرت, мун кӀудулъараб махалъ, عصيت, гӀисян абизе букӀи. فتدخل النار, цинги мун жужахӀалъуве лъугьулев вукӀи, فكان الأصلح, дуе лъикӀаб букӀанила, لك أن تموت صغيرا, мун гьитӀинго хвезе. Гурищха? Ва гьитӀинго хвезе лъикӀаб букӀана, вуцӀцӀун чӀезавуна, гурищха, гьагъабги бицун. Гьанже Ал-АшгӀарияс гъосдехун абулеб буго: فإن قال الثاني, кӀиабилес абунанила. Дов кӀиабилесха. КӀиабилев ккола нилъер цинги кӀудуго хварав гӀисян гьабунха. Я Раб, дов кӀиабилесги абиларищ: لم لم تمتني صغيرا, дуца дун гьитӀинго щай хвезавичӀев, мунагьал гьаризе виччачӀого. فلا أدخل النار, гьитӀинго хварав жужахӀалъувеги уларин жив лъугьинчӀого вукӀизе. ماذا يقول الرب, Аллагьас щибин абулебин абун. فبهت, Жабаиясул абизе рагӀи батичӀила, АшгӀарияс гъосул мазгьабги тана, живги лъугьана жинца игӀтизалалъул мазгьаб батӀулаблъун чӀезабизе, ще, гъосие гӀадинан гъоб игӀтизалалъул ругел нухал лъалев чи цоги вукӀичӀин абизе бегьула. Че, 40 гӀадинасеб суналъ игӀтизалалда вугема гъосда гъолъул тонкостал лъаларищха? Чи, нилъеда лъазе ккола, тушманасда данде улев чиясда тушман лъикӀ лъазе ккола. Кколари, гьелъ ал-Имаму Гъазалияс абула, ункъо суналъ фалсафа лъазабунила, философал рахъараб заман букӀи хал гьабун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьаниб нилъеца гӀакъидаялъул дарсазул ахир гьабулеб букӀиналъ, къукъ гьабун бицун толеб буго нужее цо кӀвар бугел жал. ТӀоцебесеб, исламияб диналде данде рачӀана батӀа-батӀиял теченияби, направленияби. Цинги гьезулги кӀиго куц буго данде бачӀараб. ТӀоцебесеб, гьеб данде бачӀи ккола жагьлуялдалъун жиб бугеб, гӀасабияталдалъун жиб бугеб, фанатизмаялдалъун, инкаралдалъун жиб бугеб. КӀиабилебги гьеб ккола къватӀисан бусурбабазде данде бачӀараб. ТӀоцебесеб жагьлу цӀикӀкӀи, инкар, гӀасабият, фанатизм ва гьелда релълъарал. КӀиабилеб, бусурбабазе данде гъол теченияби, направленияби рачӀиялъе сабаблъун ккараб ккола. КӀиабилеб, гьеб нилъеда лъазе кколеб, цинги гӀакълиял мазгьабаздасан жиб бачӀараб пикрабасанги къватӀисахун. Мисалалъе босани, динияб рахъал абун ферсаздасан, дол ферсал, мажусиял, цӀадуял лагълъи абулел дозул жодорго пикраби рукӀинарищха? Цинги исламалъул рукъалъ гӀатӀилъун ккараб мехалъ доб нилъеда жанибе чвахичӀого рес бугеби? КӀиабилебги гӀакълиял гьел ккола румазулги юнаназулги философия. Румазулги юнаназулги философия. ИгӀтизалалде гӀемерисел и сабаблъун ккана, юнаназул тӀохьдул перевод гьарурал цӀалидал жал лъугьун, дагь-дагьккун, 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 промокашка кагътица доб щакъи цӀцӀулеб гӀадинан, дозул афкарал цӀцӀузе. Гьелъ ана чанги бергьа-бергьарав гӀалим абулев чи гьеб рахъалде рехун. ХӀакъикъаталда имам АхӀмадил заманаялъ рукӀарал мугӀтазилитазул гӀалимзаби гьел щибго лъаларел чи рукӀанин абизе бегьуларо. Гьезда Къуръанги лъалан гъозда, хӀадисги лъалан гъозда, цуги-цугидабги лъалан гъозда, живго Замахшари мугӀтазилияв вукӀи киназдаго лъала. Мазгьаб Замахшариясул хӀанафияб букӀарабу, гӀакъида игӀтизалияб букӀарабу. Замахшарияс хъвараб нахӀвиялъул Уннумузажалъухъ бале, Замахшарияс хъвараб цинги Кашшаф абун тӀехьалъухъ бале, тафсир, СагӀдуддин Тафтазанияс хадубехун жинда тӀад шархӀ гьабураб ва гьеце цугидабги, хӀакъикъаталда гъол гъурехун ана, гӀакъидаялъул масъалаябазулъ жодода чӀезе кӀвечӀого, ай гӀакълуялъ кквечӀого, гьелъ гӀемер гъварилъуде, океаназде жанире, нилъер заманаялъ ругел нилъ гӀадинасел жагьилзабиги ине рекъоларо щейин абунани, Замахшари цо кӀиго бакӀалда хъущтӀун ватани, нилъ кинабниги бакӀалда хъущтӀизе рес бегьиялъ. Гьелъ цинги гьалакал мутанаттигӀун, аварагас гьелъ абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀурхъулъун жани-жанире лъугьин гьабулел гӀадамал гьалаклъулин абун. Гьанже исламияб диналъ кинабха гъолда данде противостояние гьабураб, ай дандечӀи гьабураб, букӀиз ккеларищха грипп бачӀулев нужер тӀаде? Щибха дуца гъоб гриппалъ гьабураб абун цӀехезе бейла, ражийищ квараб, уколищ гьабураб, системабийищ лъураб, щиб жугӀаги дуца гьаб гриппалъ гьабураб цӀехолев нужеда цуяс? Нуца бициз ккеларищха гьабураб жо? Щибха бусурбабаз гьабураб? ТӀуцебесеб, лъабго жуялъул тӀуцебесеб. Гъоз багъа-бачаризабуна инсанасул фитӀраталъул склонность, ай гьетӀи. Щегурелъидал дов авалалда дозул дол гӀакълаби жиги рукӀичӀо шубугьатаздалъун цӀурал. Ай жакъа нилъ гӀадинал гьаниса марксизм бачӀана, дубаса дарвинизм бачӀана, дураса цуги-цуги батӀа-батӀиял идеологияби рачӀана, хадурехун рахъарал диниял рукӀа, цуги-цугидал рукӀа, нилъер гъоб рукъ буго, мозговой рукъ мусоралъул цӀун, цинги гъозул авалалда гӀакълаби гъодигӀан нилъер заманиялъ гӀадин мусоралъул цӀун рукӀичӀо, байбихьана гъоз жодоца инсанасул фитӀрат, рижи багъа-бачаризабизе цо. ТӀуцебесеб цинги фитӀратха. Гьелъулги гьеб фитӀрат багъа-бачаризабиялъе ккана сабаб гъозул гӀакълаби шубугьатаздалъун гӀемер цӀурал гьечӀеблъи. Ще, нилъеда бихьуларо доб заманиялъ къасе-къад чӀечӀого иставалал гӀаршги бачун, цониги чи дагӀбаданин абун къасе сурдуйна нилъ интернеталда жанир гӀадинан. لأن نفوسهم لا تزال خاضعة للفطرة. Гъозул напсал рукӀана фитрат инсанасул рижиялъе мутӀигӀаллъунги. Нилъ гӀадинан батӀа-батӀиял модабазги русарал, батӀа-батӀиял кколел супермаркетазул жанибе чуриги чӀварал, цинги букьухъе откормалда лъурал бугъби гӀадин дол рукӀани рукӀичӀо. Гьединанго жал рукӀана, цинги жодоца иманалдалъун пайда бусараллъунги, иманалдалъун ще, асхӀабзабазул къарну, асхӀабзабазда хадуб, табигӀуназул къарну, табигӀу табигӀуназул къарну. Ай, авараггун гӀумру арал асхӀабзаби, асхӀабзабигун гӀумру арал табигӀунал, табигӀунал, табигӀу табигӀунал, табигӀуналгун гӀумру арал табигӀу табигӀунал. Гьанже ХӀасанул Басари мин кибари табигӀин, радияллагьу гӀангьу, нилъ мин кибарил щал кколел? Я, щал кколел? Мин кибари. Щали лъалеви? ХӀасану Басариясул рагӀаби, радияллагьу гӀангьуясул, жинда гӀадамал рихьанил асхӀабзабиха, нужеда гъо рихьун вукӀарай, нуца абизе букӀана гьал мажанинал, жундуз ккурал чи ругинал. Цо дуниялалъ ургъел гьечӀо, гӀибадаталда чӀар, гӀитикафалда чӀар, гьадав гьабураб. Хасго, цинги цо торговый Хасавюрт гӀадинасеб базаралде дол рачӀанани, вообще-го нилъеца дол гьагаллъун рикӀкӀил. Цо хъущги абун цо бакӀалда чӀарама. Нужеда жал рихьанани, нуца дол рикӀкӀулел мажаниналлъун, дозда нуж рихьанани, дозда нуж рихьанани, ай доз нужги рикӀкӀулел шаятӀиналлъун. Гьеб ккола табигӀуназул хӀакъалъулъ абураб жо, табигӀу табигӀуназул хӀакъалъулъ. Нилъер заманиялъ щиб хӀал букӀинаха, нилъер заманиялъ. Гьанже рачӀулев хадур 73 суналъ фуланав чӀаго вугиланги абун, кучӀдулги ахӀун рачӀулев вуго, цинги багӀарал галстукалгиян гьанже лъугьулев вуго асул мин кибари табигӀу табигӀин, яги мин кибари сахӀаба лъугьулев. Я, гьеб букӀулар жо. Гьел бищунлъияб жо нилъер куркьузул къадарги лъай, руржулев уровеньги лъай. ЦӀакъ цӀикӀкӀун руржизе лъугьанани, хӀинчӀ гъедуялъ чӀван ватизеги бегьула бичӀчӀулев гури. Гьел тӀухьдузда хъвадула хвезе заман щвараб мехалъ дов цӀунцӀрабазда куркьби рижулел, цинги хӀинчӀ гъедуялъ кун-кун лъугӀизаруилан, гьедин нилъги рукӀине бегьулар. ТӀуцебесеб, исламалъ дандечӀей гьабуна инсанасул фитрат, рижи, багъа-бачаризабун жеги чуруклъичӀ. КӀиабилеб, логикаги гӀакълуги хӀалтӀизабун. КӀиабилеб, логикаги гӀакълуги хӀалтӀизабун. ТӀуцебесеб фитрат, кӀиабилеб гӀакълуги логика. Гьанже гӀакълуги логикаялъеги мисал бачулев нужее, Къуръаналъул аят бугеб киниги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Лав кана фигьима алигьатун иллаллагьу лафасадата», зуб ракьазда Аллагь гурев цоги-цоги аллагьзаби рукӀарал анани, юнаназ чӀезарул гӀадинан, цӀад балев Аллагьила, хур бекьулев Аллагьила, хуриве улев Аллагьин абун, гьеб дуниял гьалаглъизе букӀанила. Гурищха? Дуниял гьалаглъизе букӀанил. Гьеб ккола кӀиабилеб. Цинги мавазинул гӀакъли вал мантӀикъ, логикаги мантӀикъги багъа-бачаризабиялъе бугеб мисал нужее. Гьединанго гъоб гӀакълуялъул мантӀикъалъе жодоца хӀалтӀизабуна ритӀарал Аллагьасукьа хӀинкъарал философаз русарал хӀукмаби, ще, юнаназул логикаги лъазабун цогидал чӀедал гъозда данде исламалъулги битӀараб гӀакълияб логика букӀине ккеларищха мантӀикъ? Гьелъ тӀуцебесеб нилъеца цебе бицухъе фитрат багъа-бачаризаби, кӀиабилеб гӀакълу мантӀикъ, лъабабилеб исламалъул философаз хӀалтӀизабураб жо, фалсафа, жодоца хӀалтӀизаби, Фараби, Ибну Сина, Абил Баракат ва гьел гурел цоги-цогидал. Бищунго кӀвар бугел гӀавамилал, доб фалсафа, философиялде гӀалимзаби ахӀарал щиб кколебин абунани, сунцал рачарал философия лъазабиялде, сунца рачарал. Цо-цояз абизе бегьила, гьеб бидгӀа буго. Валлагь, бегьуларухъ. Валлагь, бидгӀа буго. БитӀараб буго, Къуръан бакӀариги бидгӀа буго, асхӀабзабаз заманалъ бакӀарун букӀинчӀо, ну хӀажалъанаха бакӀаризе. Гьанже доб хур гӀадинищха телеб, букьа-букьа жаниве хьвадулеб. Мисалалъе босани, цо магъилъ хӀайванал гьечӀони, доб мех сверун къазе хӀажалъули? ХӀажалъулар. Гьанже доб магъилъ хӀайваналги цӀикӀкӀана, булъуналги цӀикӀкӀана, гьвабиги цӀикӀкӀана, бухъ-бухъун балеб хурги бу, гьеб мехалъ сверун къачӀев чи гӀабдал вукӀуларви? Добщинаб жо гьечӀо, гӀадада сетка хвезабулев чиги цӀодоравлъун рикӀкӀилищха? АсхӀабзабазул заманалъ долде хӀажалъун рукӀичӀо. Амма хадубехун хӀажалъан. Гьелъ абулев дов лъабабиле нилъеца бицараб фитрат тӀуцебесеб, кӀиабиле гӀакълу, мантӀикъ, лъабабиле фалсафа, философия, гьеб философиялде хӀажалъиялъе ккарал асбабасан кколила гӀелму калам, гьани мурад ккола философия, калам гӀелму. ГӀакъидаялъул гӀелму, живго гӀакъидаялъул гӀелмуги бидгӀа буго, бидгӀайин абулел чагӀазе. ГӀакъидаялъул гӀелму. АсхӀабзабазул заманиялъ гьал гӀакъидаялъул тӀухьдул рукӀарали хъварал? Суал буго нужее. БукӀичӀо. Гьеб бидгӀа буго гьебха. Нилъецаго бидгӀаги хӀалтӀизабун, бидгӀаго бидгӀа, бидгӀаго бидгӀа, къасе ругьизегӀан, зикру хӀисабал данде кколеви? Кинаниги гьал тӀухьдул бидгӀа бугоха. Ну хӀажалъана гъо бидгӀаялде, чара щиб? Гури бугеб. Сунца рачала хӀажалъиялде? Духулу кафирин фил ислам. БатӀа-батӀиял чи исламалде жанире лъугьи. Ферсазул, юнаназул, румазул, чанги дозул замания философияги цӀаларал гьалги долги гъолги гъолциялги. Мисалалъе босани, жакъа заманиялъха те авалаб заман абун, мисалха, гьаниса коммунистал лъугьулу, дурасан цинги цогидаб идеологиялъул материалистал лъугьулу, гьанис гьал лъугьулу, чара щиб нилъер гъол жанире лъугьараб мах гъозул суалазе нилъеца жаваб хӀадуричӀого, чара щиб? КӀиабилеб. Исламалъул рукъалъ киса-кибего щвараб заманалъ байбихьана гъоб гӀелму тӀибитӀизабиялъе жодоца гӀелмиял хӀалакъаби гьаризе, кругал гьаризе. Жакъа нилъер заманиялъ гӀади машгит букӀуларон кинасго дагӀба балев цуяв ракӀбацӀцӀадавин абун, цуяв авалаб къарнуялъул кутакавин абун, амма машгитала игӀтикафала чиго вихьуларо, киналго камилалат. Гурищха? Кинал камилалат. Яги дарс кьулеб махалъ руго анлъучи вукӀулев рогьалил какде, гьадан кӀудияб Хасавюртала по статистике халабун чиги ритӀун халабидал, гьев анлънусго лецин рогьалил какде вахъулев чи вахуларо 52 машгиталъул. Гурищха? Кинавго ватулев цинги, цуяв ракӀбацӀцӀадав, цуяв дов авалаб къарнуялъго дугьавго эбелалъ гьавур ватулев цуяв. Я, гьебги лъикӀечӀи. Цинги цоцалъ ратулеб бои без правил, нагагьлъун машгит бахъулеб бугин цониги язулин абунани буялги ракӀарул. Аллагьасе гӀоло щай ракӀаруларе машгит бахъиялъе ракӀаричӀого бихьиналатан. Я. Аллагьасе гӀоло щай ракӀаруларе, бихьинал гьечӀого рукӀунха, неца открыто абулеб, рогьалил какде рахъ, гури вугеб, машгит бахъулеб ма гуро ракӀаризе кколел, букьани гьаб цуя рахъ букӀа, букьани гьаб цуя рахъалъухъа букӀа, букьа рахъалъухъа ракӀарула. Ал цуялги ракӀарана, дол цуялги ракӀарана, гури вугеб. ХӀайя гӀала салат, гъоласа кутакабищ бугеб, бугебиле? ГьечӀеблъал, щай рачӀуларел? РачӀулан бихьинал рукӀаралани. Гьелъ нилъ руго чӀанда хӀалел чих, чӀанда хӀалел чи. Нилъер дин гуро къварагӀун бугеб, хъулухъал къварагӀун. Хъулухъаз дин эхетичӀо. ГӀаксалда, асхӀабзабазда хадуб хъулухъ цӀикӀкӀун букьанан биххана исламалъул халифат гурищ бугеб, кинасего хъулухъал рукӀин. ГӀелмиял хӀалакъаби гьарулан цереха. Жиб-жиб хӀубуда сорухъ рукӀулан гӀелмиял хӀалакъаби, кругал, батӀа-батӀа гӀелмабазул. Цониги дов гӀалимзаби цоцалъ рагъуларо. Дова цуяв цо кьулев, гъова цуяв цо кьулев, дова цуяв цо кьулев, гьеб куцалъ рукӀулан дол. Цинги гъол гӀелмиял хӀалакъабазул суалал рижиларищха, румалги рачӀан ислам бусарал, ферсалги рачӀан ислам бусарал, юнаналги рачӀан ислам бусарал, суалал рижиларищ? Гъол суалаз жаваб кьез ккеларищ? Кколия кколари? Неца уже нахъе гавулу, нижер манхӀажалдасан кколаро. Валлагь, гьаб рахъ дица ккун, гьал цуязе гъегъбай, гьал цуязул рахъ ккун, гьал цуязе гъегъбай. Элъ неца абура, гъуркь бачара мисал, кӀиялго бихьинал рукӀан какде рачӀинанин абун. Гьеб какде рачӀуйлуго, гьев 700-800 гӀадинсев чи по большому количеству. Гурищха? ГӀемераб количество. Халамун 52 машгиталъ. Гьелъ батӀалъи гьечӀо, мекъияб жо кибехун бугониги цо букӀул. Гьеб бу нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеб жо. Бусурбаналъ бикъаниги, бусурбана гурелъ бикъаниги цӀугь-цӀугь букӀула. БукӀулари? Я. Нилъер къагӀида гьечӀо дол цуяз абухъе сучка, но на сучка илан. Сучка гъойикӀула кибго сучка. Гурищха? Гьединаб термин букӀулин нилъер бусурбабаз гьечӀо. Гьел жал нилъеца хӀан рукӀарани, исламалъул авалалда 22-абилеб гьижриялъ Дагъистаналде асхӀабзаби щоларо. Хадубехун, من آثار اتساع الفتوحات الإسلامية انتشار الدعوة. Дов футухӀатул исламияталъул гӀатӀилъиялдасан буго дагӀват тӀибитӀи, дагӀват тӀибитӀи. ФутухӀатул исламия, мисалалъе буса, мун инев цо бакӀалде ислам баян гьабиз. Гурищха? Ислам баян гьабиз. Дове мун улеб махалъ дуца дол чагӀазе щиб жойила ислам бициз ккеларищ? Дозул суалазе жавабги кьезе ккеларищ? Нилъер заманиялъ кинха букӀулеб? Ниж Россиялде индал лечениялъ дова вугоан цо гӀурусав Ярослав абун. Дос нижеда абуна, жив Волгоградалда вугеб махалъ цо бусурбанас абуни жинда хехго шагьадат битӀен, шагьадат битӀичӀунани мун жиб-жиб къу рикӀкӀун цӀадав вухӀулев вукӀизе вугин. Жинца гъосда абунил я гъарилан, жинца гъосда жинда гъо бусулеб жо гӀаги лъазе ккеларищин щиб жуйилан. Я. Гьанже нуца хала бе, Довищ вугев жагьилав, гьав нилъер дин бусаравилан абулевищ вугев жагьилав? Къуръаналда жаниб бугелъидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», дуе лъай гьечӀеб жоялда тӀад мун чӀугелан. Дов чиясда лъазе ккеларищ, вац, гъоб жо? Ккеларищ лъазе? Цо чияс тукада бичулеб рак, тӀад батӀа-батӀиял узоралги гьарун, цинги тӀад цо хъалги хаккун. Гъо туканчияс абулеб, хехго гьаб жо бусейила, мун къурикӀун жужахӀалъув вухӀизе вугилан, вац, гъов чияс гъолдаса махӀаги сунтизе ккеларищ, жинца бусулеб жо лъазе букӀиз? Ккеларила. Ккелия, ккелари? Кколелъидал. Гьанже гьел жалги хӀан халкъалде исламияб дин щулеби, кидавцин щулар. Гьелъ нилъ цо бакӀал рухъардиел ругех, цере иго гьечӀого. Биххунго руго, бакӀариги гьечӀеб. Гьединанго бусурбабазул гӀалимзабазда лъанила, хӀакъикъаталда дол чи гъуре жанире лъугьиндал, дол чи гъуре жанире лъугьиндал, гьединго занадикъалги лъугьиндал, къусарал гӀадамалги загьиралда бусурбаби абун ругел, батӀиналда гьечӀел, гъолги лъугьиндал, цинги гъозул гъал тӀухьдулги тӀиритӀизаризе лъугьиндал, юнаназулги гьазулги дозулги, гъозда лъанила чара гьечӀеблъи гьел тӀухьдул цӀалиялдасан. Ще, мун тушманасда данде ине кканани, дудацин тушманасул тактика лъазе ккеларищ? Кколия, кколарил? Лъин киниги лъазе ккола. Нилъер щибха бугеб? Гьав цо лъугьула дов критика гьавизе, дов цоясул тӀухьдул асцӀаларо, дов цо лъугьула ав критика гьавизе, рагӀа-рагӀараги бицун папуга гӀадинан, гурищха? Довги лъугьула ав критика гьавизе, досдаги асабулеб жоялъул, досдаги тӀинкъгицин лъалев довги вукӀулар. Цинги. Фаиннал Къуръан, Къуръаналъ щиб абулеб бугеб? Гъозие бахъараб программа буго, программа хатӀатӀа. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялда вугев заманаялъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоздехун гӀакълиял жалищ хӀалтӀизарурал, яги шаргӀиял ахӀкамазулищ бицараб? Цин гӀакълу хӀалтӀизабуна гури. Маккаялдаса Мадинаялде ун хадув гурунани, гӀемерисел шаргӀиял ахӀкамал гъомаха рещтӀана гурищ вугел? Гьемаха рещтӀаралу, Маккаялда вугев заманаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къурайшаздехун гьабулеб дискуссия гӀакълуялдалъун букӀараб гури вугеб: «Валав кана фигьима алигьатун иллаллагьу лафасадатайин», абухъе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже хадубехун рижарал ккола мазгьабал. Мазгьабал руго рижарал кӀиго куцалъ, диниял мазгьабалха. Цо мазгьабал руго сияса, политикаялдалъун рижарал, цоги мазгьабал руго гӀакъидаялдалъун рижарал. Гьелдаги гьоркьоб батӀалъи лъазе ккола нужеда. ГӀакъидаялдалъун рижарал кинал, сияса, политикаялдалъун рижарал кинал. ИхӀя гӀулумуддиналъул гӀакъидаялъул бицулеб бакӀалда дарсазда нижеца гӀатӀидавун бицун буго, нилъеца нужее къукъавун бицун толев вугеб. Политический почваялда рижарал ккола шигӀал, гьединго хаварижал, шигӀал. ШигӀал жал арал ккола кире? Ай, ГӀали асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун рукьин абун гьагъаб рахъалъ, Агьлу Байт гъолила нахъе гьарулел ругин абун цогидаз гьеб куцалъ, ва жалги рикьарал ккола шигӀитал чанго батӀа-батӀиял рикьалабазе. Ва жодор иттифакъ бугелги руго бакӀал, ихтилаф бугелги руго, жодода гуркьу шигӀитазул хилаф ккаралги руго. Иттифакъ бугеллъун рикӀкӀула щиб жо? ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вукӀизе кке аварагасда хадувинан гъодин чӀула. КӀиабилебги, гӀисматун лил имам, гъозул имам абулев чи магӀсумияв вугин абунги чӀулаго. Нилъеда лъала гӀисмат анбиязе гурони гьечӀеблъи, иснал гӀашарал имамият абун 12 имам гъозул магӀсумиявлъун рикӀкӀула. Гьединанго жал иттифакъ лъурал руго ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вукӀиналдаги. Гьанже хисизе кихал хисарал? Гъол хисана ГӀали асхӀабасда хадуб, радияллагьу гӀангьуясда хадуб, имамиятал абун, зайдиятал абун, кисаиятал абун, вал гъулат, гӀурхъулъа арал цо тайпаги. Имамиятал гьел ккола, цинги жодоца абулеб, ГӀали асхӀабасда хадув, радияллагьу гӀангьуясда хадув, халифалъи ФатӀимати, радияллагьу гӀангьаялъул лъималазе букӀизе кколин абун. ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, гуреги лъимал рукӀараллъидал, гъой хун хадув жинца цинги рачарал руччабасан. Зайдиял абунани, зайдиялха, фи авлади ФатӀимат, ФатӀиматил лъималазулъ гьеб букӀине кколила, амма би ихтияри минаш шуюх. Цинги шайихаз рищунха кинав гъов телев, ФатӀиматиги радияллагьу гӀангьаялъулги чанго лъимал, лъималазул лъимал рукӀинарищха, амма шуюхаз рищун. Кисаиял, кисаиятаз абулеб ккола, ХӀасанида ХӀусейнида хадуб жиб накълулъулила ила МухӀаммад ал-ХӀанафия абун, МухӀаммад ал-ХӀанафия абун ГӀали асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, васасде цоги хъизаналдасан жив гьавурав, цинги гьесул лъималазде. Хадусеб бачӀула гъулатал, гӀурхъулъа араб тайпа, гьез абула, Жабраил малаик мекъса ккун вугила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, МухӀаммадихъе вахӀю босун, цинги гъоб букӀанил ГӀали асхӀабасухъе бачӀулеб жуйин абун гьеб къокъаги. Хаварижал, хаварижалги руго хӀакъикъаталда жал политический почваялда тӀад рикьун ккарал ккола жал. Гъоз абула, халифа вукӀуларила мубаягӀа, кьучӀаб мубаягӀа чӀун гуруго, гӀаммал бусурбабаз жиндие кьун. Цинги, амма гъовилаха, жив гьетӀанани, жив автоматически нахъе улила, инчӀунани чӀвалин абула гъоз. Гьел жодоца Абу-Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, рикӀкӀуларо, цинги цоги-цогидазул рикӀкӀуларо, цинги, ай, цинги жал лъугьула киналго рекъун, цинги жодоца гъол вищизе ккулин абун. Гьанивни Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цевехун киназго вищарав вуго, ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, гъадинанго, ГӀусман асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, цинги гьеб куцалъ, цинги хадубехун буго гьазул дагӀба, хаварижазул, хасго ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цинги бетӀерлъун жив вачӀараб заманаялъ. Хаварижаз абула, ла фаркъа байнал, цинги къурайшиясдаги, къурайшияв гуресдаги гьоркьоб, киналго ращад ругила хилафаталъул амруялъ. Гьебги абула гъоз. Амма Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вищарав вукӀана ал-аиммату минал Къурайш абураб рагӀиялда гъоркь. Гьелъ гьаз Абу-Бакар асхӀабасулги, радияллагьу гӀангьуясулги, рикӀкӀулеб гьечӀо, рикӀкӀуларо, ще, гӀаммаб куцалъ вищизе ккулин абун. Гьединго хаварижаз абула, гӀасилъи абуни чи кафурлъулин абун, гьитӀинаб мунагь гьабуниги. Гьанже гьитӀинаб мунагь гьабуларо жуго хаварижав вукӀанде. Гьебги куфруялде тӀамула кинавго чи. Гьединанго жодоца бегьизабула имамги гьечӀого бусурбаби рукӀи аслуялдасан жал рекъон вугунани. Рекъон вукӀизе рес бугеби, кӀудияб хӀукумат рекъон рукӀули, бетӀерги гьечӀого. Гьеди-гьединал жал руго хаварижаз жодоца цинги хӀалтӀизарурал. Ал-Имамул Кавсариясул рагӀи ккола, рахӀимагьуллагьасул, ва минал жалийи, загьиралдасан ккола, аннагьу ла дахла лил гӀилми фи нашъатил хавариджи ва шиа, гӀелмуялъе щибго роль гьечӀила хаварижалги шигӀиталги лъугьиналъулъ, бал валадатгьума ал-гӀатӀифату ас-сиясияту, сиясияб, политический жодорха гӀатӀифа, ай политикаялъ гьарунила гъол. Сумма индасса фигьима хусуму дин, цинги диналъул тушбабаз, дагӀбадулаз гъолъулъ батӀа-батӀиял жал къазаруна гъозиеги повод щун вугелъидал, миназ-занадикъати, къусарал гӀадамасан, фататӀавварата атӀваран, байбихьана гъол развиваться гьаризе, развиваться гьаризе. Амма игӀтикъадиял мазгьабал абуни, ашагӀиратал абун, ал-матуридиял, гьеб ккола агьлу-суннаталъул, ал-муржиатал абун ккола, цинги муржиатал, гьел ккола, ла ядурру магӀал имани айю шай, иман бугунани сунцаго зарал гьабуларин абун, Аллагьасде ражаъ хьулха, Жакъа нилъер гӀемерисезул букӀула. МахӀ царащинаб жуги гьабун абула, Аллагь тӀаса лъугьулев вугин, Аллагьасде хьул къотӀуге. Гурищха, дов Аллагь тӀаса лъугьулев гӀадина, Аллагь гӀакъуба гьабулев гугури, Аллагьасукьа хӀинкъизе ищай хӀинкъулари. Гьелъ муржиа кӀиго куцалъ буцу, муржиатал ккола хӀакъикъаталда какарал, цо руго реццарал, реццарал ккун нилъ. Мисалалъунца, нилъер Аллагьас гӀакъуба гьабиялдаги нилъерха бужилъи буго, бокьараб мах гӀакъубаги гьабизе бегьула, Аллагьас мунагьал чуриялдаги хьул буго. Гурищха? Ибн ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикам буго, цин-цин кӀудияб мунагь бугила Аллагьасул разилъиго дандчӀвайдал гьитӀинаблъун лъугьараб, чанги гьитӀинаб мунагь бугила Аллагьасул ццин бахъи тӀаде цинги рещтӀиялдалъун кӀудиялъ гьабичӀеб жуги гьабураб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, кидав чи байнал хавфи ва ража вукӀизе ккола. Ал-Къадариял щалха кколел, къадариятаз абулесан ккола, гьабги жакъа нилъер гӀемер жагьилзабаз хӀалтӀизабулеб жо. Аллагьасул магӀунаталде хӀажалъуларил. Аллагьасул магӀунаталеха. Аллагь, къадар Аллагьасул, къадар Аллагьасул, къадар Аллагьасул. Гьекъезеги гьекъун цо кьурулъ гьавдуана, къадар Аллагьасул зигар гьабуна. Анашаги бухӀун цо хвана, къадар Аллагьасул. Пуланав гьабуна, къадар Аллагьасул. Аллагьасул къадар бугеб гӀадина, Аллагьас духъе цӀунизе жуги кьун бугелъидал цӀуни ише цӀуничӀев гури вугев? Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Машин босулеб мах гӀарац бугев чияс импортный машин босула, гъов щигъа бугеб, надувной цинги мешокищ гъалабулеб, гъоб кьвагьун бачӀулеб аварияле ккараб мах. Гъол мешоказул хал гьабизе лъалев чиясда, къадар Аллагьасул, къадар Аллагьасул, линиги аму кьурулъ гӀодулум гьекъезеги гьекъун, гьекъечӀо вукӀизе лъаз ккелари? Ккелия ккеларила? Кколаха лъаз. Аб кинабго иш хун буго, кинахун свераниги гьубу, нилъер рахъале сверулеб букӀун. Гурищха? Кинахун свераниги гьубу, нилъер рахъале. Гьединанго жабриял. Жабриятаз абулеб ккола, инсан хӀулагӀан чи вугила, гьури пурума дуван улев инсанасухъ щибго иститӀагӀа къуват гьечӀила, щиб гьабуниги, кин гьабуниги, гьаб гьабуниги, дав гьабуниги, гьагъаб куцалъ вукӀул инсанин абун. Ай, хӀайваналлъун гӀадамал рикӀкӀарал чи руго гьел. Цинги, гьединанго ал-мушаббигьатал ккола, мушаббигьаталги ккола, Аллагь жодоца махлукъаталдехун релълъинавулел гӀадамал. Махлукъаталдехун Халикъас релълъенлъи гьабуларо. ТӀуцавесеб Къуръаналъул аят чӀван къутӀараб, «Лайса камислигьи шайъун», Аллагьасда релълъараб жо щибго гьечӀо, лъугӀана цинги. БичӀчӀулев гури, «Лайса камислигьи шайъун», Аллагьасда релълъараб жо щибго гьечӀо. Аллагьасе чӀезарурал сипатасан ккола мухалафатул хӀавадис, махлукъаталдехун релълъенлъи гьабуларев вукӀи. Махлукъаталдехун релълъенлъи гьабуларевин абун сипатги букӀун. Гьединанго «Лайса камислигьи шайъун» абураб аятги букӀун. Хадув вачӀизеги вачӀун, Аллагьасе гӀаршалда кресло къачӀан, гъуркь халича тӀамун, микрофон лъун, Аллагьави битӀун букӀулеви? Я, букӀулар. Яги Къуръаналъ аятги цӀалун мима, яги цинги «Истава гӀалал гӀарш», Шалъул магӀнаби Аллагь тӀадегӀанлъана, Аллагьасул кверщаликь буго кинабниги махлукъат абун, «Табаракаллази биядигьил мулку», гурищха, бикъудрати, Аллагьасул къудраталъулъ абураб магӀнаги гьабун, цинги квер абураб магӀна гьабуна, хадув цинги цуя вачӀун килщал гьаруна, хадув цуя вачӀун малъал гъуна, хадув цуя вачӀун килщалги русун гъол цо руччабаз малъал къачӀадулеб бакӀалана, хадув вачӀун цуяс багӀарал гьаруна гъол, цуяс ха батӀа-батӀиял кьерал гьарун гьежал бевли? Я, бевлар. Гьеб ккола, цинги нилъеца Халикъ БетӀергьан махлукъаталде релълъинаве гьел гӀемерал руго, цинги бетӀер сверизабула гьел цӀалани, гьел киналго данде ракӀарараб тӀехьула Ал-Милалу ва НихӀал абун Шагьрустаниясул гӀакъидаялъул, цинги кинаниги фиркъаби жинца рицулел ругел. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. Ва нилъеда лъазе ккола, цинги миллаталдасан рахъарал, миллаталдасан рахъаралха, куфруялде улел, цинги фиркъаби хӀакъикъаталда гьелке, цинги нилъеца Халикъ БетӀергьанасе якъинияб куцалъ батӀа-батӀиял жал чӀезариялдалъун жал ругунани. Мисалалъе бусани, бабиятал абун, багьаиятал абун, къадияниятал абун, масуниятал абун, цинги гьел ккола хӀакъикъаталда миллаталасан рахъарал. Хаварижал кафур гьаруларо. Хаварижалха. Хаварижал кафур гьаруларо. Масалан, шигӀитазулги чанго батӀа-батӀиял теченияби ругоха. Теченияби, мисалалъе босани, течения Жабраил малаик мекъса ккун вугин абулеб течениялъе щиб хӀукмуха кьела гъолъие? Нуецаго бицеха, гурищха, щиб хӀукму гъолъие кьела? Гъоди-гъодинал фиркъаби гьел руго, арал фиркъаби миллаталаса рахъарал, хутӀарал цинги бабиятал, багьаиятал, къадияниятал абун гьел ккола, масуниятал абун гьел ккола исламалдаго гьечӀел, къадияниятал ккола Гъулам АхӀмад ал-Къадияни абулев чи, жинца жив аварагин абун дагӀба балев вукӀарав. Гьединанго багьаиятал, бабиятал ккола ила Мирза ГӀали МухӀаммад Ширази, 1424-абилеб соналъ вахъарав, жив аварагин абун дагӀба балев вукӀарав, гьелги ва гьелза релълъаралги, гьединал фиркъаби гьел руго исламияб диналде жанире гужал лъугьуларел фиркъаби. Щайин абунани, нилъер аварагасда нахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъ авараг вахъичӀо. Гьанже 200 соналъ ал рахъизегӀан, цинги хӀурлъунищ исламалъул тарих букӀара? Уй, я, азарги, азарги хадуб соналъ. Гъо махалъ рахъичӀел аварагзаби гьанже хадур рахъиялъул магӀна щиб кколеб? Гъо буго цо хасал цинги гьарурал политический жал бусурбаби рикьизариялъул мурадалда, гъол тӀве-тӀвезариялъул мурадалда нилъ гьединал жаласаги рикӀкӀад рукӀине ккола. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола гьадинал рагӀаби. الباب الثالث, лъабабилеб баб, في أسرار الطهارة, рацӀцӀалъиялъул, балъголъиялъул жиб бугеб. Цинги нилъеца гӀакъидаялъул бицун ана, нилъ гьанже лъугьулел руго, цинги какилъе лъугьинегӀан цебе бусурбанчияс гьабизе кколеб рацӀцӀалъиялъул бицизе, рацӀцӀалъиялъул бицизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб хӀадис ккола: «الوضوء شطر الإيمان», какичур гьеб кколила иманалъул бащалъи. Иманалъул бащалъи. Ще гъов абураб? Щегурелъидал загьирги, загьирияб рахъ, батӀинияб рахъ кӀийиде бикьараб маха иман рекӀеде хурхараб, какичури как бай загьиралда хурхараб гьеб ккола хӀакъикъаталда цинги бащалъилъун. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: «مفتاح الصلاة», какил мифтахӀ, цинги кӀул жиб бугеб гуйла, «الطهور», рацӀцӀалъи. Гьелъ исламияб дин ккола دين النظافة, рацӀцӀалъиялъул дин. Жакъасеб къуялъ нилъехъ балагье, нилъехъ балагье, цинги нилъеда, цинги цогидаз малъизе кколеб бу рацӀцӀалъи гьабулеб куц. 1400 соналъ цебе чурдезеги нилъеда малъун бу. Гьединанго 1400 соналъ цебе каки чуризе, хӀатӀал чуризеги нилъеда малъун бу. Лъимер гьабураб махалъго анкьго къуйндал сунат гьабизеги малъун бу, ще чуруклъи бакӀаричӀого букӀине. Цинги инсанасул, цинги гӀавраталъул цебесеб рахъалде. Гьеб гури цогидабги нилъеда малъун бу. Гьанже 1400 соналъ нахъги рачӀун нилъеда малъизе кколеб бу, гӀодобе рехичӀого чӀарбаде мегӀер бацӀцӀараб кагъти, салфетка мусоралде жаниб рехизе. Гьеб гьечӀи гӀажаибаб жо? Я. ГьечӀи. Гьеб малъизе кколеб бу. Хадубехун цоги хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «بني الدين على النظافة», дин банила рацӀцӀалъиялда. Дин буго рацӀцӀалъиялда тӀад бараб жо. Кинабниги рахъ бусан, загьирияб рацӀцӀалъи, батӀинияб рацӀцӀалъи. وقال تعالى, гьес абуна: «فيه رجال يحبون أن يتطهروا». Ай гьелъулъ ругила гӀадамал, ай Къубаалда, гьаниб рижалун, ар-рижалу абичӀо, гьаниб абуна рижалун танвин кьун, гьеб бугила кӀудулъиялъе, гӀарабаз хӀалтӀизабулеб жо, гъозул даража тӀадегӀанлъиялъе. «فيه رجال يحبون أن يتطهروا», жодое бокьулеб жодоца рацӀцӀалъи гьабиз. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Къубаялъул агьлуялда цӀехула гьаб аят рещтӀидал, Аллагьасила нуж Къуръаналда рецциялъе рацӀцӀалъи бокьул гӀадамалин абун, гьелъие гӀилла щибин абун. Гъоз абула, жодоцайила цин ганчӀица гьабулила рацӀцӀалъи хӀажатханаялде индал, хадуб лъинги хӀалтӀизабуйла кӀиябго, кӀиябго хӀалтӀизабуйла, гамачӀги лъинги. Ниж армиялдаса нахъ, ниж русулаго Узбекистаналде рещтӀараб заманаялъ, гьезул машгитахъ букӀулеб бугоан уголалда цо кӀиго, цинги корзина гӀадинасеб жо, цуяб ганчӀазул цӀураб, цуяб доб бацӀцӀараб гамачӀ рехизе, хӀалтӀизабураб рехизе. Лъаларо гьанжини, цинги туалетная бумага абулеб кагъат букӀулелъидал, гьедина хӀалтӀизабулеб, хадуб лъинги, гьедин гьечӀищ лъикӀ. Балай, гьанже нуца халабе чӀехӀиял малъалги тун цо чи вугунани, кинаб рацӀцӀалъи гъос гьабизе вугев? Кинаб рацӀцӀалъи гъос гьабизе вугев? Кинаб чурахъули гъос гьабизе вугев? Гьабизе вугеви? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ бусурбанчи вукӀизе ккола загьиралда ретӀелги бацӀцӀадав, ратӀлида гъуркь бугев къаркъалаги бацӀцӀадав, къаркъалаялъул тӀумада гъуркь бугев жиндир ракӀги бацӀцӀадав, жаниса черхги бацӀцӀадав. Загьиралда ретӀел бацӀцӀалъунин абун гъолъги щиб кьелеб, гъуркь къаркъала чурукаб бугунани, хъахӀаб ретӀелги ретӀун гъов вуго, цинги гӀетӀбар маха ридала, цинги картаби гӀадин бакъазабусун гъосугъаб. Кьеж вугеви? ГьечӀеблъидалха. Гьанже цинги загьиралда дезодорант речӀчӀизабунин, чурахъули гьабунин, батӀа-батӀа шампуна чуранин абунги щиб гъосие кьелеб, калбул гӀакъур гӀадин, бешени гьве гӀадин гъов жаниса вугеб маха кидаде хӀанчӀизе щвела, кидаде цинги вухизе щвела цо загӀипав чи, кидаде бахъизе щвела, гъолъги щиб кьела гъосие? Кьезе рес вугеви? ГьечӀеблъидал. Гьебги нилъеда лъазе ккол. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев гьадин рагӀаби: «ФатафатӀана, кантӀана завул басаири, рекӀел басират бихьи бугел гӀадамал, бигьазигьи завагьири, гьал загьираздалъун, анна агьаммал умур, амрабазул кӀвар бугеб, татӀгьиру сараир, жаниса рахъ бацӀцӀад гьаби». Из ябгӀуду, рикӀкӀалъун ккола, ан якунал мурад, букӀине, бикъавли саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀиялдасан, ат-тӀагьуру нисфул иман абураб, гӀимарата загьир, цохӀо загьир гӀуцӀи, битанзифи, биифадатил маи ва илкъаигьи, лъин тӀун лъеца загьиралда къолъун чӀей гьаби, цохӀо гьеб букӀила. Цинги мурад аварагасул рагӀиялдасан гьеб рикӀкӀалъун кколила. МагӀа тахрибил батӀин, чиясул чӀубугоясеб хвараб букӀигун цадахъ, ва ибкъаигьи машхӀунан бил ахбас, жаниса рахъ гъос чуруккуги тун, хӀикъд, хӀасад, жахӀдаялъ цӀун, вал акъзар, гьединго чурукал жалазулги цӀун. Гьайгьата, гьайгьата, кисайилаха аварагасул хӀадисалдаса мурад гьеб букӀулеб, аварагасул хӀадисалдаса мурад кколила, загьирго гӀадин чи вукӀи, нилъеца бицухъе, ретӀелги бацӀцӀад гьабе, ратӀлида гъоркь бугеб тӀунги бацӀцӀад гьабе, тӀумалда гъоркь бугеб, жанибехун бугеб ракӀги бацӀцӀад гьабе. Аварагас абураб хӀадис букӀи халабун сахӀихӀияб, кьучӀаб, инсанасул къаркъалалда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, жив квешлъанани инсанги квешлъулев. Гьелъ нилъеда бихьула гъоб гьанал кесек лъикӀав чиясул ретӀелги батӀаяб букӀула. Гъоб гьанал кесек лъикӀав чиясул сулукги батӀаяб букӀула. Гъоб гьанал кесек лъикӀав чиясул хере гӀаданигуни гӀамалги батӀаяб букӀула. Гъоб гьанал кесек лъикӀав чиясул гӀибадатги батӀаяб букӀула. БукӀулари? ГӀибадатги батӀаяб букӀула. Ниж цо чачаназул русулъ ругел заманаялъ данделъиялда дова кӀалъазе рагӀи кьурав цӀаларав васас бицана цӀакъаб къиса, жив Буйнакскиялда мутагӀиллъун вугеб маха, Муъминат абулей херай гӀаданалъул минаялда вукӀанила квартирантлъун, жив мутагӀиллъун ватидал долъ гӀарацги бусичӀила жиндихъа, долъ жив рогьалил как ахӀизе бащдаб сагӀаталъ цеве тӀаде вахъизавуланила, дой жиндаса яхъулей йикӀанила цее 2-3 сагӀаталъ цее, херай бабушках. Гьанже олимпийский чемпионги кьижун, чемпион мираги кьижун, рогьалил какде вахъуларев. Гурищха, мутагӀилзабиги кьижун. Чанги мадрасаласа лъугӀаравги, кьижун. Рогьалил какда херал гурони чиги ратуларел, цо щуго-анцӀ ватӀле щусналсан хвезе руг. Гьемаха ну какда хутӀулев чи щуха? Я, гьема хутӀулев чи щив? Гьелъ нилъеда бичӀчӀизе ккола жо, общий куцалъ кинабго цадахъ цо рахъ бичӀчӀун гӀолар. БичӀчӀулев гуро, вацал? Кинаб гьелъ ал-муъминул къавиялъул магӀна ккола дой муъминат. ЦӀар бугегӀан долъул муъминат, иман лъурай. Ал-муъмину къавию кколаро ганщил гӀадинасев бухдулги ругел, бугъил гӀансев чехьги бугев чи кколаро ал-муъмину къавию, кака хӀармаха ункъавги хеде витӀун бусада вейгун чӀулу гьакъадизеги гьакъадун кколуви? БукӀана гӀин бекке гъосул, букӀана мегӀер бекке гъосул, букӀана бекке, букӀана бух бекке гъосул. Гьев ал-муъмину къавий кколаро. Къуват загьирлъизе кколеб бакӀ щиб бугеб? Масжид. Гьеб къуват загьирлъизе кколеб бакӀ. КигӀан берцинго букӀинаро, чанго сагӀатал ковёралда габур качать гьабулев спортсмен суждаялда вихьизе. Кинасего букӀилеб букӀилари, берал рихъулел рукӀула дир гьаб Делимский машгитал рогьалил какда гӀин бекарав чи вихьиларо дайлан жиги вихьичӀо. Жиги вихьичӀо. РакӀги унтула долго чаз гъобго хӀадис бачизе лъугьарма гъозе рагӀи кьурамах. РакӀги беккула. Белищ хединан? Гьеб жо нух гуруг. Гьеб жо дица ният гьабуна Къуръан хӀадис диего букӀухъе бачизейилан. Цинги гьединал жал данде кколаро, вацал, нилъеца гьабулеб жо букӀине ккола. Цинги дагьа-макъаги цо нилъеца цинги бицараб жо, цинги нилъеца вугиха, цинги гӀакълуялъ бусуледухъан, гӀадамалги гӀенеккуледухъан. Нилъеца нужее цо ахир абун гьанив ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдасан жо цӀалулев ву: «فهذه مقامات الإيمان», гьал ругила иманалъул макъаматалха. «ولكل مقام طبقة», жиб-жиб макъамалъе бугила категория, тӀабакъа, даража. «ولن ينال العبد الطبقة العالية», тӀасияб даража чиясе щоларо, «إلا أن يجاوز الطبقة السافلة», гъуркьияб тун гурого. 10-абилеб классалде вахъизе кканан, яги гъов вукӀизе ккола папа-мамал гӀарац цӀикӀкӀун тӀаде вуржизавурав, яги вукӀизе ккола лъай щун, первый класс, второй класс, третий, четвёртый, пятый абун вахар рукӀизе ккеларищха? «فلا يصل إلى طهارة السر», жаниса сирру, бацӀцӀалъиялде, «عن الصفات المذمومة», какарал пишабасан, «وعمارته», гьеб гӀуцӀиялдасанги, «بالمحمودة», реццарал тӀабигӀатаздалъун, «من لم يفرغ من طهارة القلب», ракӀ чияс бацӀцӀад гьабун гурого, «عن الخلق المذموم», какарал тӀабигӀатасан. «وعمارته», жинца гьебги гӀуцӀун гурого, «بالخلق المحمود», реццарал тӀабигӀатаздалъун. «ولن يصل إلى ذلك», гьелдеги щоларо, «من لم يفرغ عن طهارة الجوارح عن المناهي», нагью абурал жаласан лугби нахъ чӀван гурого. «وعمارتها», битӀагӀаталдалъун гьебги гьабун гурого. Жав лъугьула бухӀулав хъалиянги жив ракӀ бацӀцӀадав чи вугиланха. Машаллагь, ракӀ бацӀцӀал кутак бихьулищ, кинаб кӀу жанивеги балайзабун. «وكلما عز المطلوب», кинабниги тӀалаб гьабулеб жойила тӀадегӀан бугогӀан, «وشرف», хиралъанагӀан, «صعب مسلكه», ай гьелъул маслак гъудетлъуе захӀмалъулел. Нилъеда бихьула росдал бугавулъиялъе кандидатуралъеда цо дагьаб захӀмалъи букӀула, районалде цо дагьаб захӀмалъи букӀула, думаялде вообще захӀмалъи букӀула, президентлъун вахъизе вообще захӀмалъи букӀула. БукӀулагури, гъодинанго инсанасул тарбиялъулъги гъодинанго букӀулел. «وطال طريقه», нухги халалъун кколила доб тӀалаб гьабулеб жо тӀадегӀанаб бугогӀан заманаялъ, «وكثرت عقباته», гъов нахъ чӀвалел жалги гӀемерал рукӀула. «فلا تظن», дудаги ккугейила, «أن هذا الأمر», гьаб иш, «يدرك», жинда нахъ гӀунтӀулин, «وينال», жибги щулин, «بالهوينا», бигьа-бигьаго. Гурищха, ихтилат кефалда, цинги рахӀат бусун, кванан гьекъун, цо-цо цинги ихтилат кефал цо-цо жалги ахӀун, нагӀам уйла. «من عميت بصيرته», щив чи вугониги жиндир рекӀел басират бецлъун, «عن تفاوت هذه الطبقات», гьал даражабазул тафавут, отличиябасан, гьоркьоб бугеха, цинги батӀалъабасан, لم يفهم من مراتب الطهارة, гъосдаги бичӀчӀуларила рацӀцӀалъиялъул даражаялдасан, إلا الدرجة الأخيرة, цохӀо ахирияб даража гурого кверал чури. Гурищха? Гъосда гъоб гурони тӀокӀаб жо бичӀчӀуларила гъосда, цохӀо кверал чури. Шампун бахана, кверал чура, махӀ сунтӀана лъугьана, ле. Цо мех-мех нилъеца сунтӀизе ккеларо махӀ, ва жаниса щиб махӀ бахъулищ абуха. Бегьула гури, бегьиларила? Гьеб. ГӀарабазул тарихалда СугӀад абун гӀадан йикӀарайго, ХъахӀаб росулъа МахӀмуд Илмугьи гӀадинасей, гьединго Имраул Къайси Лайла гӀадинасейги СугӀад абун. СугӀадихъ, цинги СугӀадахъ рукьи ккарал сураби ккола, وكيف الوصول إلى سعاد, СугӀадиде жив кинилаха щулев, ودونها, гьелда цере, قلال الجبال, мугӀрузул тӀугьалги рукӀун, долда цере, ودونهن الحتوف, гъозда цере чанго батӀа-батӀияб хвелалги рукӀун, дов хвалидасаги ворчӀун гурони жиндие щуларей СугӀадги инавха. Гьанилъе къварагӀумуцинги хехго авараг разилъи, хехго Аллагь разилъи, хехго футухӀ, цинги футухӀал, гьел жал нилъеда рихьуларо, нилъеца цинги шубгьаял жалги кванан, шагьаватазда, ихтилат-кепазда нахъги рилълъун. Гьедина вегун Аллагь лъалев чи, Аллагь лъарав чи тарихалде гьечӀо, вегун нахъехунги, ихтилат-кепалда. БичӀчӀулугури, вегун нахъехунги дуе моцӀул харшулареб маха кепкал Аллагьлъи киса щулев? Щулевила? Кидавцин щулар. Гьелъ цӀакъ бахъизе ккола, вацал. Нилъеца гьаниб толеб буго, нилъеца гьаб гӀакъидаялъул бицун лъугӀизабуна нужее, цинги нилъер цо хутӀел ккечӀого букӀинаха, цо дагьа-макъа тӀубазабизе, камилго тӀубай нужее гьал хадур рахъарал, цинги мазгьабазул, ИхӀяалъул дарсазул, гӀакъидаялъул бицулеб бакӀалда ахиралда руго киналго гӀатӀид гьарун, баян гьарун рицун, къварагӀарав чи гьениве цинги балагьизе бегьула, гьенив гӀенеккизе бегьула. والحمد لله رب العالمين.